Ислъамыр жумартыгъэм и динщ. Тхылъыр къабыл ищӏащ Къэбэрдей-Балъкъэрым и муслъымэнхэм я дин ӏуэхущӏапӏэм и щӏэныгъэлӏхэм я советым. Адыгэбзэкӏэ зэзыдзэкӏар Тхьэмокъуэ Барэсбийщ. Тхылъхэр макъкӏэ проектыр игъэхьэзыращ Тхьэкъуахъуэ Ӏэуес. Къеджэр Хъуэст Алимщ. Мы макъкӏэ едгъэтхыр тхылъу къыдэкӏащ 2019 гъэм. Тхылъхэр макъкӏэ проектыр зыгъэхьэзырам тхыгъэкӏэ хуитыныгъэ яримытауэ, нэгъуэщӏхэм щэн-щэхун мурадкӏэ сыт хуэдэ макъзехьэкӏи традзэну хуиткъым. Пщӏэншэу сыт хуэдэ макъзехьэкӏи тридзэу, псапэу иугуэшыну хуитщ гукъыдэж зыщӏ дэтхэнэми. Макъкӏэ япэ егъэтхыгъуэщ. Налшык къалэ, 2007 гъэ. Алыхьым, зи гущӏэгъур гъунапкъэншэу, гущӏэгъулы и гущӏэгъулыжым и цӏэкӏэ. Жумартыгъэр, ислъам. Ислъамыр тещӏыхьащ цӏыхухэм яку зэгурыӏуэныгъэрэ гущӏэгъурэ дэлъыным, зыр зым хуэгумэщӏэным икӏи я ӏуэхущӏафэхэм гущӏэгъур и щӏыӏу къыщыхъуу ткӏиягъэмрэ ямылей пхъашагъэмрэ ӏэщӏыб щӏыным. Зэхущытыкӏэ дахэу икӏи псоми я зэхуэдэ зэкъуэшыныгъэу цӏыхухэр зэпызыщӏэхэм бэр къыхураджэ, зэхуэӏэфӏыну, социальнэ къалэнхэм жэуаплыныгъэ хэлъу бгъэдыхьэну. А щӏыкӏэмкӏэ шэсыпӏэ къызэгъэпэща хъууэ мы щӏылъэм гъащӏэр нэхъ щефӏэкӏуэну, гуфӏэгъуэмрэ мамырыгъэмрэ щыӏэну, цӏыху гъащӏэр насыпым къыдэгъэгъэну. Арщхьэкӏэ дунеягъэ ӏуэхухэм цӏыхухэр зэӏэпашэу зыр зым ефӏэкӏыным щитхьэкъум деж щащыгъупщэж къохъу ислъамым къызыхуриджэ гущӏэгъур, абы епхауэ щыӏэ зэхущытыкӏэ дахэхэр. Апхуэдэм деж цӏыхухэр йохуэ и щхьэхуещагъэм и хъым. Зыр зым ефыгъуэнымкӏэ, еижынымкӏэ зэӏуща хъым. А щӏыкӏэмкӏэ цӏыхум и псэм къыщоуш зыгъэнщӏ жыхуаӏэр зымыщӏэ нэпсеягъэр, къызэт фӏэкӏа, узот жыхуиӏэр зыщӏэну хуэмейр. Езыр псоми ятекӏуэн хуейуэ, ауэ нэгъуэщӏхэр къытекӏуэ мыхъуну зыгъэува апхуэдэ цӏыху щхьэхуещэм нэхъыбэу и нэм къыфӏэнэр адрей цӏыхухэм ябгъэдэлъ мылъкуращ. Икӏи апхуэдэм и гущӏэм къыщотэдж гукъэкӏ ӏей. Езым иӏэ фӏыгъуэм хуэдэ адрейхэм яӏэ мыхъуну. Цӏыхум хэлъ хьэл мыхъумыщӏэхэм ящыщу ислъамым япэ ирегъэщ гущӏэгъуншагъэр. Апхуэдэ цӏыхур къыбоцӏыху гущӏыӏэ-псэ щӏыӏэу зэрыщытымкӏэ. Апхуэдэм пыщӏэныгъэ хуиӏэжкъым лъэкӏыныгъэ псори зиӏэ Алыхь иным. Абы щыхьэт тохъуэ Алыхьым и лӏыкӏуэу лъапӏэу Алыхьым и хъуэхъумрэ и сэламымрэ зылъысыным и псалъэр. Ипэжыпӏэкӏэ цӏыхухэм ящыщу Алыхьым нэхъ пэжыжьэ дыдэр гущӏэгъуншэрщ. Нэгъуэщӏ хьэдисми къызэрыщыгъэлъэгъуащи, бегъымбарым Алыхьым и хъуэхъумрэ и сэламымрэ зылъысын жиӏащ. Насыпыншэ дыдэращ гущӏэгъум хуэхейр. Сыт къигъэлъагъуэр жумартагъ, сэмахьэ жыхуэтӏэм? Ар ягъэбелджылы мы къэдгъэлъэгъуэнухэм. Псэм тыншыгъуэ егъуэт, къылъыкъуэкӏа хьэлъагъэм епхауэ. Зэраӏуэтэжщи, бегъымбарым, Алыхьым и хъуэхъумрэ и сэламымрэ зылъысын, сыт щхьэкӏэ емылъэӏуами, а щӏелъэӏур къариту щытащ. Псэм гуфӏэгъуэ егъуэт къылъыкъуэкӏа къабзагъэмрэ угъурлыгъэмрэ папщӏэ. Жаӏэж зыгуэрым, бегъымбарым, Алыхьым и хъуэхъумрэ и сэламымрэ зылъысын, махуищ зэкӏэлъыкӏуэм ансархэм ящыщ гуэрыр щэней яригъэлъагъуурэ щыхьэти зэрытехъуэжар, ар жэнэтым зэрыкӏуэнум. Иужькӏэ а лӏым еупщӏахэт ямылейуэ илэжьхэм теухуауи, къажриӏащ мыпхуэдэу. Сэ муслъымэнхэм ящыщ гуэр къэзгъэпцӏэну зэи сигу къэкӏыххэркъым. Итӏанэ, Алыхьым нэгъуэщӏым фӏыгъуэ щылъигъэӏэскӏэ, сэ зыхэзгъэлъкъым фыгъуэныгъэ. Теӏэтыкӏыныгъэ. Къызэраӏуэтэжымкӏэ, бегъымбарым, Алыхьым и хъуэхъумрэ и сэламымрэ зылъысын, къажриӏащ езым дэгъуэгурыкӏуа лӏыфӏхэм. Ящывгъэпсынщӏэ, ауэ ятевмыгъэхьэлъэ. Цӏыхухэм хъыбарыфӏхэмкӏэ фахуэупсэ, ауэ хуевмыгъэщӏ гущыкӏ ислъамым. Нэгу зэлъыӏуха уиӏэныр. Ар щыхьэт тохъуэ цӏыхум и угъурлыгъэм. Къаӏуэтэж бегъымбар лъапӏэм Алыхьым и хъуэхъумрэ и сэламымрэ зылъысын дэтхэнэ цӏыхуми ефӏэкӏыу нэгу зэлъыӏуха зэриӏар, икӏи и хьэл-щэнкӏэ ар псоми ятекӏуэу зэрыщытар. Уи пагэныгъэр тебгъэкӏуэту муслъымэнхэм акъылэгъу уадэхъуныр, нэгъуэщӏхэр умыгъэпудыныр. Ди деж къэсащ бегъымбар лъапӏэм, Алыхьым и хъуэхъумрэ и сэламымрэ зылъысын, жиӏауэ. Ипэжыпӏэкӏэ Алыхьым и унафэ къысӏэрыхьащ, фэ фщыщ дэтхэнэри и пагэныгъэм къыпыкӏыу акъылэгъу хъуфу щытын хуейуэ. Фязыхэзи адрейм и пащхьэ зыщигъэлӏыфӏ мыхъуну, зыр зым хиутэ мыхъуну. Сату ӏуэхум дэчыныгъэ хэлъхьауэ сыт хуэдэ пцӏы лӏэужьыгъуэми зыщыхъумэн. Алыхьым и хъуэхъумрэ и сэламымрэ зылъысын бегъымбарым жиӏащ. Алыхьым и гущӏэгъур лъигъэсынущ, щищэкӏи, къыщищэхукӏи, щӏыхуэ къыщыӏихыжкӏи жумартагъ къэзыгъэлъагъуэ цӏыхум. Алыхьым жыӏэщӏэ хуэхъуным епха сыт хуэдэ къыхуеджэныгъэри псынщӏагъэ ящыщӏыным теухуэн, тэфэтелагъэмрэ егъэлеиныгъэмрэ ӏэщӏыб щӏауэ. Алыхьыр арэзы зыхуэхъун Хьэӏишэт жиӏащ мыр. ӏуэхуитӏым хэдэу я зыр къыхихыну ӏэмал иӏэ хъумэ, Алыхьым и лӏыкӏуэм сыт щыгъуи къыхихыр нэхъ тыншырт. Ар гуэныхьым емыпха нэужькӏэ. Ауэ гуэныхь зыпылъу щытмэ, апхуэдэм абы адрей цӏыху псом нэхъри нэхъ пэӏэщӏэ зищӏырт. А щӏыкӏэм тету жумартагъэр ислъамым и купщӏэ, и куцӏ мэхъу. Бегъымбарым, Алыхьым и хъуэхъумрэ и сэламымрэ зылъысын, зэрыжиӏащи, Алыхьым нэхъыфӏ дыдэу илъагъу диныр жумартыгъэкӏэ гъэнщӏауэ Тхьэм и закъуэныгъэр зи гупсэрщ. Фӏэщхъуныгъэр, ӏиманыр нэхъыфӏу белджылы къэзыщӏыр жумартыгъэщ, сыту жыпӏэмэ, бегъымбарым Алыхьым и нэфӏымрэ и сэламымрэ зылъысын жиӏащ. Муслъымэныр и натӏэрыӏуапӏэщ фӏылъагъуныгъэм. Ауэ хэт езыр фӏылъагъуныгъэм хуэхейрэ нэгъуэщӏхэм я фӏылъагъуныгъи лъымысу щытмэ, апхуэдэр хъерыншэщ. Икӏи иужьу зи гугъу тщӏахэм я бжьэпэтехуэу жытӏэнщи, хьэл-щэн дахэм и ӏэфӏыпӏэр къыщыгъэлъэгъуар жумартагъырщ. Алыхьым и хъуэхъумрэ и сэламымрэ зылъысын лӏыкӏуэ лъапӏэм жиӏащ, Щышынэ Алыхьым дэнэ ущымыӏэми, зыгуэркӏэ мыхъумыщӏагъэ къыпӏэщӏэщӏэмэ, ар зыгъэкӏуэдыжын фӏы гуэр лэжь икӏи цӏыхухэм щӏыкӏафӏэу яхущыт хьэл-щэн дахэм и щыхьэту. Къаӏуэтэж, Алыхьыр арэзы зыхуэхъун Абдулахь бин Гьэмр бин Аль-Хьас мыр жиӏауэ. Зэгуэрым деупщӏащ бегъымбар лъапӏэм, Уа, Алыхьым и лӏыкӏуэ, цӏыхухэм ящыщу хэт нэхъыфӏыр? Жэуап къитащ, И гур пцӏанэу зи бзэр пэжырщ. Дэ жытӏащ, Дэ дощӏэ зи бзэр пэж жыхуиӏэр. Ауэ дауэ къызэрыбгурыӏуэнур гу пцӏанэ жыхуиӏэр? Абы жиӏащ, Зи гур Алыхьым хузэӏухауэ къабзэрщ, гуэныхь щӏэнми, къуаншагъэ лэжьынми, фыгъуэнми хуэхейуэ. Дэ деупщӏащ, Уа, Алыхьым и лӏыкӏуэ, абы иужькӏэ хэт нэхъыфӏыр? Абы жиӏащ, Мы дунейр илъагъу мыхъуу, адрей дуней кӏэншэр фӏыуэ зылъагъурщ. Аращи, жумартыгъэм къеубыд дэчыхыныгъэр, гъэгъуныгъэр, цӏыхухэм фӏы зыпылъ яхуэлэжьыныр. ӏей и лъэныкъуэкӏэ абы пэбгъэтӏылъ хъунур мыхэращ, ямылейуэ ткӏииныр, акъылыр зыпэмылъэщыж гупсысэ ӏушэм теувэныр, мардэ уимыӏэж хъуныр. Жумартыгъэм ислъамым щиубыд увыпӏэр. Ислъамыр и динщ жумартыгъэмрэ щыгъэпсынщӏэныгъэмрэ. Алыхь лъагэм жиӏащ, Алыхьым фэркӏэ нэхъ къещтэ къыфщигъэпсынщӏэну, хуейкъым къыфтригъэхьэлъэну. Алыхь лъагэм, щӏыхьым я нэхъ иныр зейм, нэхъ къищтащ ислъам ӏумэм лъигъэсыну и гущӏэгъур. Къытехьэлъэнкӏэ хъунумрэ лъэпощхьэпо къыхуэхъунухэмрэ пэӏэщӏэ ищӏыну икӏи абы и лъэныкъуэкӏэ диным хигъэхьакъым цӏыхум къегугъуэкӏын лъэпкъ. Алыхь лъагэм, щӏыхьым я нэхъ иныр зейм жиӏащ, Фэркӏэ абы диным хигъэхьакъым къыфтехьэлъэн лъэпкъ. Фытет фи адэ Ибрэхьим и диным. Езыращ нэхъапэми муслъымэн къыффӏэзыщар, иджыри абыкӏэ къывэджэр. Алыхьыр арэзы зыхуэхъун Хьэӏишэт жиӏауэ къаӏуэтэж мыр. Зэгуэрым, махуэшхуэм ирихьэлӏэу мэжджыт кӏуэцӏым эфиопхэр бжым ириджэгурт, Алыхьым и лӏыкӏуэр ирагъэплъу. Хьэӏишэт жеӏэ. Сэри абы и дамащхьэмкӏэ сыщхьэдэплъыхыурэ абы сеплъырти, Алыхьым и лӏыкӏуэм и дамэр сэр щхьэкӏэ иригъэлъэхъшэхащ, икӏи сеплъащ и дамащхьэм сыщхьэдэплъыхыурэ, срикъуху. Итӏанэ сыӏукӏыжащ. Мыри къиӏуэтэжащ Хьэӏишэт Алыхьыр арэзы зыхуэхъуным. Зэгуэрым Алыхьым и лӏыкӏуэм жиӏащ, Ехьудхэм фӏы дыдэу ящӏэ диным лъэкӏыныгъэ куэд къузэритыр. Ипэжыпӏэкӏэ сэ сакъыхуэкӏуащ цӏыхухэм жумартыгъэкӏэ гъэнщӏа диныр, Алыхьым и закъуэныгъэм тещӏыхьар ябгъэдэслъхьэну. Нэхъыфӏ дыдэу илъагъу дину Алыхьым игъэувар жумартагъкӏэ гъэнщӏауэ Алыхьым и закъуэныгъэмкӏэ гъэпса динырщ. Ислъамыр зытещӏыхьари нэхъ псынщӏагъуэм гъуэгу етауэ къыптехьэлъэр тегъэкӏуэтынырщ. Алыхьым фӏыуэ елъагъу ислъамым епха фӏагъ псори. Ауэ псом хуэмыдэу абы хигъэфӏыкӏыр жумартагъым ехьэлӏарщ, нэгъуэщӏу жыпӏэмэ, къыпщызыгъэпсынщӏэу гупсэхугъуэ къозытым епхарщ. Мис аращ Алыхьым и диным ямылейуэ текъузэныгъэрэ Алыхьым и пщылӏхэм къахьэлъэкӏынрэ хэлъ щӏэмыхъуныр. Алыхьыр арэзы зыхуэхъун Абу Хурейрэ къиӏуэтэжащ бегъымбарым, Алыхьым и хъуэхъумрэ и сэламрэ зылъысын, мыпхуэдэу жиӏауэ. Ипэжыпӏэкӏэ мы диныр псынщӏагъуэщ, ауэ абы зыгуэрыр ебэныну хуежьэмэ, текӏуэныгъэ къэзыхьыр динырщ. Аращи, фхуэгъэкъаруунум зефпщыт, гъунэгъу зыхуэфщӏ, фригуфӏэ икӏи фыщӏэлъэӏу Алыхьым и дэӏэпыкъуныгъэм пщэдджыжьми, пщыхьэщхьэми, жэщым и языныкъуэ сыхьэтхэми. Ибн Хьэбасу Алыхьыр арэзы зыхуэхъуным мыр жиӏауэ къаӏуэтэж. Сыт хуэдэ диныр ара псори зылъэкӏ Алыхь иным и дежкӏэ нэхъ лъапӏэр жаӏэу бегъымбарым Алыхьым и хъуэхъумрэ и сэламрэ зылъысын щеупщӏым къажриӏащ. Жумартыгъэ зыхэлъ дину Алыхьым и закъуэныгъэм тетырщ. Жумартыгъэр ӏиманым и нэщэнэ нэхъыфӏщ. Аль-Хьэсэн жиӏауэ мыр къаӏуэтэж. Зы цӏыху гуэр еупщӏащ бегъымбарым, Алыхьым и хъуэхъумрэ и сэламрэ зылъысын. Уэ, Алыхьым и лӏыкӏуэ, муслъымэнхэм ящыщу хэт ӏиман нэхъыфӏ зиӏэр? Бегъымбарым, Алыхьым и хъуэхъумрэ и сэламрэ зылъысын, жэуап къаритащ, Зи хьэл-щэн нэхъыфӏырщ. А цӏыхур аргуэру щӏэупщӏащ. ӏиманым и нэщэнэхэм ящыщу сытыр ара ефӏэкӏыныгъэ нэхъ зиӏэр? Шыӏэныгъэмрэ жумартыгъэмрэ, къитащ жэуап бегъымбар лъапӏэм, Алыхьым и нэфӏыр зыщыхуэу хъуэхъум я нэхъыфӏыр зылъысыным. Жумартыгъэм и лӏэужьыгъуэхэр. Жумартыгъэм и лӏэужьыгъуэхэу куэд щыӏэщ. Абы и нэщэнэхэр ӏэджэу зэтопщӏыкӏри, псынщӏэу ахэр къыпхуебжэкӏынукъым. Жыпӏэну урикъунущ жумартагъ жыхуаӏэм ислъам диныр зэрыщыту къызэрызэщӏиубыдэр. Абы хохьэ диныр джыныр, Алыхьым къалэн къыпщищӏахэр блэжьыныр, уи псэукӏэр тэмэмыныр, гъэсэныгъэм и зэхэлъыкӏэр. Зыгъэбелджылыщи, ислъамыр ар езыр жумартыгъэрэ Алыхьым и закъуэныгъэмкӏэ псыхьащ. Къэдгъэлъэгъуэнщ Тхьэм жиӏэмэ щапхъэ зыбжанэ. Сату зыщӏхэм зыщэмрэ къэзыщэхухэмрэ я деж жумартыгъэр зэрыщыгъэувар. Алыхь лъапӏэм жиӏащ, Къэфпщ псори зэпэлъытауэ икӏи ящыщ фымыхъу зызыгъэунэхъужхэм. Тэрэзэ пэжхэмкӏэ фышачэ икӏи кӏэрывмыуд цӏыхухэм къалъысым. ӏеягъи щывмылэжь щӏылъэм, фӏеягъэр щывгъэбагъуэу. Бегъымбарым, Алыхьым и хъуэхъумрэ и сэламрэ зылъысын, жиӏауэ къаӏуэтэж. Фэ фяпэкӏэ псэуа цӏыху гуэрым Алыхьым и гъэгъуныгъэр лъысащ щищэкӏи къыщищэхукӏи, щӏыхуэ къыщыӏихыжкӏи, абы жумартагъ зэрыхэлъам папщӏэ. Алыхьым и хъуэхъумрэ и сэламымрэ зылъысын бегъымбар лъапӏэм жиӏауэ къаӏуэтэж мыри. Ипэжыпӏэкӏэ, Алыхьым фӏыуэ елъагъу щищэкӏи къыщищэхукӏи, щӏыхуэ къыщыӏихыжкӏи жумартагъ зыхэлъыр. Жумартыгъэм и фӏыгъэкӏэ зыщэр къэзэру щыткъым, цӏыхухэм яхуэгуапэщ, хьэлэлщ, щэныфӏэщ, ӏэдэбщ, тегужьеикӏыркъым и сатум, дригъэуейкъым и хьэпшыпым и уасэр, фейдэшхуэм щӏэнэцӏыркъым икӏи хуэнэпсейкъым куэд зэрищэным. А щӏыкӏэм тету зыгуэр зыщэр ислъамым хуеузэщӏ жумартыгъэм, хуешэ цӏыху зэхущытыкӏэ дахэм, ауэ сыт хужыпӏэ хъун, а жумартыгъэр зыдумылъагъум? Апхуэдэр хьэрэмым зэщӏиӏулӏащ, пцӏы иупсу, къузгъуну, нэпсейуэ, фэрыщӏу, сом къыдиудыным щӏэнэцӏу, быдэ и быдэжу, къыщишэчкӏэ хьэрэм ишхыурэ цӏыхур къигъапцӏэу, и псалъэ нэпцӏхэр тхьэрыӏуэкӏэ щӏигъэбыдэну хэту, езым ещхьу сату зыщӏ адрей и къуэшхэм ефыгъуэурэ абыхэм я сатур зэрызэтриудын ӏуэху фӏей илэжьу. Ислъамым егъэткӏий гъэпцӏыныгъэ блэжь зэрымыхъунур. Жеӏэ гъэпцӏакӏуэр муслъымэнхэм зэращымыщыр икӏи щегъэшынэ абы кърикӏуэну ӏуэху ӏейхэм. Абу Хурейрэу Алыхьыр арэзы зыхуэхъуным къиӏуэтэжащ мыр. Зэгуэрым бегъымбарыр Алыхьым и хъуэхъумрэ и сэламрэ зылъысын ящэну къытрагъэува ерыскъыгъуэхэм здэпхрыкӏым хэӏэбащ нэхъ и лъащӏэкӏэ щӏэлъхэм икӏи и ӏэпэхэмкӏэ гу лъитащ зэрыпсыфым. Мыр дауэ, уа сату зыщӏ? Зыщэм жэуап къитащ. Ар уэшхым псыф ищӏащ, уэ Алыхьым и лӏыкӏуэ. А псалъэхэр щызэхихым, бегъымбарым, Алыхьым и хъуэхъумрэ и сэламрэ зылъысын, жиӏащ. Арамэ, сыт ахэр и гущӏыӏу къыщӏумыхьар, цӏыхухэм псори ялъагъун хуэдэу? Сэ зыкӏи пыщӏэныгъэ къысхуиӏэкъым, хэт гъэпцӏагъэ зрихьэми. Жаӏэж, Абу Хурейрэ Алыхьыр арэзы зыхуэхъуныр, блэкӏрэ пэт гу лъитауэ, шэ зыщэм и шэм псы хигъахъуэу. Абу Хурейрэ мыр жриӏащ абы. Дауэ ухъужыну уэ къемэт махуэм деж къыбжаӏэмэ, къыхэхыж шэм хэпкӏа псыр? Ислъам къызэригъэлъагъуэмкӏэ, ирисондэджэрын папщӏэ цӏыхухэр нэхъ зыхуэныкъуэ хьэпшыпхэр зэщӏищахуэу, ар зыгъэпщкӏум, итӏанэ къызэкъуихыжу лъапӏэу зыщэжым гуэныхь къехь. Щӏэпхъаджагъэ елэжь езым и щхьэм хуэгъэзауэ, и диным хуэгъэзауэ, и жэмыхьэтым хуэгъэзауэ. Бегъымбарым, Алыхьым и хъуэхъумрэ и сэламрэ зылъысын, мыпхуэдэ блэжь зэрымыхъунур икъукӏэ игъэткӏийуэ жиӏащ. Муслъымэнхэр зыхуэныкъуэ хьэпшыпым, ар сыт хуэдэу ирехъуи, и уасэр дригъэуеину хэт хущӏэкъуми, апхуэдэ цӏыхум къелэжь, Алыхь лъапӏэу лъагэм псори къыщигъэхъужа махуэм деж мафӏэм я нэхъ иным хигъэхьэну. Къэзыпщуи зышэчуи хьэрэм зышххэм гьэзабым я нэхъ гуащӏэр къызэрытрилъхьэнур Алыхь лъапӏэм жиӏащ. Уанэмыгъуэ тралъхьащ тэрэзэкӏэ хьэрэм зышххэм. Езыхэм къалъысыр щызу щытын хуейуэ абыхэм хуагъэув къэзыпщ цӏыхухэм. Ауэ нэгъуэщӏхэм яйр къыщапщкӏэ е къыщашэчкӏэ абыхэм пхукӏэрач, лей ирахыу. Егупсысыркъэ ахэр къызэрагъэтэджыжынум махуэм я нэхъ иным? А махуэм дунейхэм я Тхьэм и пащхьэ цӏыху псори щиувэжыну. Зыщэм тхьэрыӏуэ нэпцӏкӏэ и хьэпшыпыр нэхъ лъапӏэу ищэу е а ищэм и ныкъусаныгъэр игъэпщкӏуу, ахъшэфӏ къыщӏихыу щытми, ар абы теунэхъуэнущ. Бегъымбарым, Алыхьым и хъуэхъумрэ и сэламрэ зылъысын, жиӏащ, Тхьэрыӏуэ нэпцӏыр сэбэп мэхъу хьэпшыпыр икӏынымкӏэ, ауэ абы докӏуэдыж хъерыр. Абу Саиду Алыхьыр арэзы зыхуэхъунум къиӏуэтэжащ мыр. Зэгуэрым бедуин гуэрым къум губгъуэрысым си гъунэгъуу мэл блихуащ. Сеупщӏащ сэ абы. Пщэн а мэлыр дирхьэмищкӏэ. Япэщӏыкӏэ абы жиӏащ, Алыхьым и цӏэкӏэ соӏуэ сымыщэнукӏэ. Ауэ иужьым дауэ хъуми ищащ. Ар хуэсӏуэтэжат Алыхьым и лӏыкӏуэми мыр жиӏащ. Абы мы дуней нэпцӏыр къищэхуащ, кӏэ зимыӏэжыну адрей дунейр щӏитри. Алыхьым и хъуэхъумрэ и сэламрэ зылъысын бегъымбарым жиӏауэ мыр къаӏуэтэж. Псори къыщагъэтэджыжыну махуэм сату зыщӏахэр къагъэтэджыжынущ фасикъыу. Ауэ абыхэм яхэтынукъым Алыхьым щышынар, Алыхьым жиӏэр зыгъэзащӏэу щытар, пэжым тетар. Сату зыщӏхэм щыщу нэхъыкӏэ дыдэхэм хабжэ, нэгъуэщӏхэм ящэр игъэикӏэу, езым ейр иригъэщэхун мурадкӏэ щэхуакӏуэм деж кӏуэуэ мыпхуэдэу жезыӏэр, А къэпщэхуар етыж къозыщам, сэ абы нэхърэ нэхъыфӏ уэстынщ уасэ нэхъ пудкӏэ. Бегъымбарым, Алыхьым и хъуэхъумрэ и сэламрэ зылъысыным, апхуэдэ блэжь мыхъуну игъэткӏиящ, сыту жыпӏэмэ, абы сату зыщӏхэм яку лъагъумыхъуныгъэ къыделъхьэ, бий зэхуещӏ. Алыхьыр арэзы зыхуэхъун Ибн Умар и псалъэу мыр яӏуэтэж. Бегъымбар лъапӏэу Алыхьым и хъуэхъумрэ и сэламрэ зылъысыным жиӏащ, Цӏыхур зэран хуэхъун хуейкъым и къуэшым ищӏ сатум. Къыщищэхум деж муслъымэным жумартагъ хилъхьэмэ, абы ар ещӏ адрей муслъымэнхэм я дежкӏэ гущӏэгъулы. Апхуэдэ цӏыхур тыншу акъылэгъу мэхъу уасэмкӏэ. Нэхъыбэ къыхупиупщӏыну е нэхъыбэ къыхуишэчыну абы ирикъузылӏэркъым зыщэр. Иритыж къыӏрихыжури гугъу иригъэхьыркъым. Къызэригъэдзэкӏ-нызэригъэдзэкӏыуи гунэмысу зиплъыхьыжыркъым зэплъын-зэплъар, зи уасэм арэзы техъуар. Щэхуакӏуэр къузгъуну, къыщищэхукӏэ дэтхэнэ зы мыхьэнэншэри игъэныщкӏуурэ уасэм кӏэригъэхун папщӏэ ириӏуэтыхь-къриӏуэтыхьурэ зыщэр гугъу иригъэхьмэ, апхуэдэр жумартагъ жыхуаӏэм хуэхейщ. Псом хуэмыдэу ар гурымыхьу нэрылъагъу мэхъу, къэзыщэхур къулей гуэру, адрей къыздищэхур тхьэмыщкӏэу, а сату мащӏэмкӏэ и сабийхэм я шхын тӏэкӏу кърилэжьу гугъу зэрызригъэхьыр щынаӏуэкӏэ. Апхуэдэм деж щэхуакӏуэм жумартагъ къызэлъыкъуихыу зыщэ тхьэмыщкӏэм уасэр тӏэкӏу нэхъ лъагэу къызэрыриупщӏам и нэр хуиуфӏыцӏрэ къищэхумэ, ар къэзыщэхуам и сэдэкъэ щэху мэхъур, Алыхьым и губжьыр игъэупщӏыӏуу. Зыщэм а уасэ зыщӏэлъэӏур ӏэрыхьэнущ, ауэ ар къэзыщэхум и сэдэкъэ хъунущ, Алыхьым и цӏэкӏэ итауэ. Цӏыхум хэлъ жумартагъэмрэ дэплъагъу угъурлыгъэмрэ я щапхъэ телъыджэ и гугъу ящӏыж бегъымбарым, Алыхьым и хъуэхъумрэ и сэламымрэ зылъысыным къиӏуэтэжауэ. Ар зытеухуар лъэныкъуитӏми къабзэу зращӏылӏа хъуа сатущ. Зыщэм къигъэлъэгъуащ цӏыхугъэ дахэ, и жумартыгъэмрэ пэжыгъэ нэсымрэ тещӏыхьауэ. Къэзыщэхуми къигъэлъэгъуащ пэжагъым и щапхъэрэ тхьэшынагъэ нэгъэсарэ. Абу Хурейрэ, Алыхьыр арэзы зыхуэхъунум, жиӏащ бегъымбарым, Алыхьым и хъуэхъумрэ и сэламымрэ зылъысыным мы псалъэхэр. Зы цӏыху гуэрым адрейм и деж къыщищэхуащ щӏапӏэ. Иужькӏэ а щӏапӏэр къэзыщэхуам абы къыщигъуэтащ дыщэ зэрылъ кхъуэщын икӏи къезыщам жриӏащ. Къэщтэж уи дыщэр, сэ уи деж дыщэ къыщысщэхуакъым, къыщысщэхуар щӏыщ. Щӏыр къезыщами жиӏащ: Сэ уэсщащ щӏы, абы хэлъу хъуар зэрыхэлъу. Абы иужькӏэ абыхэм я ӏуэхур яхузэхигъэкӏыну бгъэдыхьащ цӏыху гуэрым. Ар къеупщӏащ: Фэ бын фиӏэ? А тӏум язым жиӏащ: Сэ къуэ сиӏэщ. Адрейми жиӏащ: Сэ пхъу сиӏэщ. Апхуэдэу щыхъум, а лӏым жиӏащ. Хъыджэбзыр дэвгъакӏуэ а щӏалэми, тевгъэкӏуадэ ахъшэр абыхэм. Икӏи сэдэкъэуэ вгуэш, тхьэмыщкӏэхэм фаридэӏэпыкъу. Щӏыхуэ зытымрэ щӏыхуэ зытыжымрэ яхэлъ жумартагъыр. Алыхь иным жиӏащ, Щӏыхуэ зытелъыр щытыкӏэ хьэлъэм ит нэужькӏэ, хуэвгъэкӏуатэ абы къыщывитыжын хуей пӏалъэр и ӏуэхур псынщӏагъуэ хъужыху. Ауэ сэдэкъэуэ птыныр фэркӏэ хъер зыпылъщ, къывгурыӏуэу щытмэ фэ ар. А щӏыкӏэм тету Алыхь ӏущым къыхуреджэ, щытыкӏэ гугъу ихуауэ щӏыхуэ зымытыжыфынум щитыжыну пӏалъэр хуэбгъэӏэпхъуэным фӏыгъуэшхуэ зэрыпылъым. Абы щхьэхуэу дыкъытеувыӏэнщ Алыхьым жиӏэу щытмэ. Жумартыгъэм пылъ фӏыгъуэм фыщытепсэлъыхьынум деж, Мыбдеж зэкӏэ и гугъу щытщӏыну ирикъунщ, щӏыхуэр зымытыжыфым щыбгъэпсынщӏэным е къыӏумыхыжыххэу къэбгъэнэныр уи гуэныхьхэр зыгъэгъу, къимыдэкӏэ Алыхь лъагэм ӏуэху ӏей блэжьыным узэрыщихъумэу зэрыщытым. Алыхьым и хъуэхъумрэ и сэламымрэ зылъысын лӏыкӏуэм жиӏауэ мыр къаӏуэтэж. Псэуащ зы сатуущӏэ гуэр, цӏыхухэм ахъшэ щӏыхуэ яриту икӏи зыгуэрым къримытыжыфу гугъу зэрехьыр илъагъумэ, и пщылӏхэм яжриӏэрт: Хуэвгъэгъу, къеӏывмыхыжу, пщӏэнукъым, Алыхьым дэри къыщытхуигъэгъунур хэлъщ. Пэж дыдэуи абы лъысащ Алыхьым и гъэгъуныгъэр. Щӏыхуэр къыщеӏыпхыжкӏэ жумартагъ бгъэлъэгъуэн хуейщ. Псо дыдэр къуимытыжыфми, арэзы утехъуэу, зыгуэр зэрычэмым. Къыщеӏыпхыжкӏи, гущӏэгъу зэрыпхэлъыр илъагъуу, гуапэу, щабэу ухущыту. Щӏыхуэ зытелъыр щытыкӏэ гугъум иумыгъэувэу, и псэм утемыгъуалъхьэу, и пӏалъэм къузэримытыжыфым щхьэкӏэ зэрыгузавэр зэхэпщӏыкӏыу, уигу щӏэгъуу. Итӏанэ дэри Алыхьым гущӏэгъу къытхуищӏынщ. Джабир бин Абдулахьу Алыхьыр арэзы зыхуэхъунум къиӏуэтэжащ. Бегъымбар лъапӏэм, Алыхьым и хъуэхъумрэ и сэламыр зылъысыным, мыпхуэдэу жиӏауэ, Алыхьым и гущӏэгъур лъысынщ хэт щищэкӏи, къыщищэхукӏи, щӏыхуэ къыщыӏихыжкӏи жумартагъ хэлъмэ. Щӏыхуэ къеӏыпхыжыным епха жумартагъым хохьэ ӏэдэбу, гущабагъэ пхэлъу щӏыхуэр къеӏыпхыжыныр, гущӏэгъу пхэлъыныр, щӏыкӏафӏэу ухущытыныр. Нэгъуэщӏ зы лъэныкъуэкӏи абы къеубыд щӏыхуэ зытелъым ухуэмыткӏииныр, гущӏэгъуншагъэ къыбдимылъагъуныр, цӏыхухэм уахэту щӏыхуэ зытелъым и ӏуэху зумыхуэныр, атӏэ ӏущагъ бгъэлъэгъуэныр, гуапэу ухущытыныр. Ахэр псори сэбэп хъунущ щӏыхуэ зытелъым и щӏыхуэр нэхъ псынщӏэу итыжынымкӏэ. Ипэжыпӏэкӏэ, Алыхьым и пщылӏым динкӏэ и къуэшым зыгуэр къритыжын хуейуэ телъу щытмэ, а къезытыжынум гущӏэгъу хуищӏ нэужькӏэ, мис аращ Къемэт махуэм и деж абы и псапэр тэрэзэм щезышэхыну нэхъ хьэлъэ дыдэу иралъхьэнур. Щытыкӏэ гугъу итым телъ уи щӏыхуэр тепӏэтыкӏыныр, хуэбгъэпсынщӏэныр, хуэбгъэмэщӏэныр, ахэр псори гущӏэгъу зэрыхуэпщӏым и нэщэнэщ. Ауэ псом нэхърэ нэхъыфӏыр ар сэдэкъэуэ къэплъытэу щӏыхуэ зытелъым къыӏумыхыжыхэнырщ, абыкӏэ абы и пщэм дэлъ хьэлъэр дэпхыу уэху жебгъэӏэнырщ. Ар апхуэдэу зыщӏым къыпоплъэ Алыхьым и саугъэт абрагъуэ. Щӏыхуэ зытыжым и жумартагъыр къыщыгъэлъэгъуэн хуейщ ар и псалъэ зэрытетыжым, къалэн зыщищӏыжар зэригъэзащӏэм икӏи щӏыхуэр и чэзум зэритыжым, хуэтыжыну ӏэмал иӏэ нэужькӏэ. Абу Хурейрэ Алыхьыр арэзы зыхуэхъуным къиӏуэтэжащ бегъымбарым, Алыхьым и хъуэхъумрэ и сэламымрэ зылъысыным мы и псалъэхэр. Хуэкъулейм итыжын хуей щӏыхуэр игъэгувэмэ, ар захуагъэкъым. Щӏыхуэ къызэӏыпхам екӏурэ ещхьу ептыжыныр цӏыхум иӏэ щыпкъагъэхэм ящыщ зыщ, икӏи ар захуагъэм щӏэхъуэпсу, пэжым хуэпабгъэу зэрыщытым и нэщэнэу мэув. Цӏыхум щӏыхуэ къищтауэ щытмэ, псом нэхърэ нэхъыфӏыр къэпщтам ефӏэкӏыу е нэхъыбэу ептыжынырщ. Икӏи ар щӏыхуэ къэзыщтам и гузэвэгъуэ зэрыдэкӏам папщӏэ щӏыхуэ къезытам фӏыщӏэ ирихуищӏу, ирихуэупсэу аращ, ахъумэ нэгъуэщӏ гуэркъым. Абу Хурейрэу Алыхьыр арэзы зыхуэхъунум жиӏащ, Зэгуэрым зы лӏы гуэр къэкӏуащ бегъымбарым, Алыхьым и хъуэхъумрэ и сэламымрэ зылъысыным и деж, икӏи и щӏыхуэр иритыжын хуейуэ къыхуигъэткӏиящ, ари губжьауэ. Апхуэдэу ихъу-илъу хъийм икӏар и пӏэм ирагъэтӏысхьэжын щхьэкӏэ яужьгуну мурад ящӏат щэхьэбэхэм, ауэ бегъымбарым, Алыхьым и хъуэхъумрэ и сэламымрэ зылъысыным, ахэр къигъэувыӏэжащ мыпхуэдэу жиӏэри. И гугъу фымыщӏ абы. Ипэжыпӏэкӏэ къратыжын хуейуэ хуитыныгъэ зиӏэм жиӏэнӏауи хуитыныгъэ иӏэщ. Иужькӏэ мыри дыщӏигъуащ. Ефтыж абы махъшэ, езым и махъшэм иӏэ ныбжьым иту. Цӏыхухэм жаӏащ, Уэ, Алыхьым и лӏыкӏуэ, дэ диӏэр абы и махъшэм нэхърэ ныбжькӏэ нэхъыжьщ. Бегъымбарым, Алыхьым и хъуэхъумрэ и сэламымрэ зылъысыным, жиӏащ, Ефт ар, ипэжыпӏэкӏэ фэ фщыщу нэхъыфӏыр псом нэхърэ нэхъ жумарту зытращ. Щӏыхуэ зытелъым зритыжын хуейм и хьэкъыр икъутэмэ, щритыжын хуей пӏалъэм фӏигъэкӏрэ игъэгувэмэ, езым и лъэныкъуэкӏэ игъэзэщӏэн хуейуэ и пщэ къыдэхуэхэр дахэ-дахэу имылэжьмэ, ахэр щыхьэт тохъуэ апхуэдэ цӏыхур зэрыбыдэм, и гур нэпсеигъэм зэриӏыгъым. Зэрыгурыӏуэгъуэщи, апхуэдэ хьэл мыхъумыщӏэхэм ар гъусэ яхуещӏ Алыхь лъагэр зи фӏэщ мыхъухэм, диныр зыуи къизымыдзэхэм. Хъэбабу Алыхьыр арэзы зыхуэхъуным жиӏауэ мыр яӏуэтэж. Жахьил зэманым, ислъамым ипэкӏэ, сэ гъукӏэу сылажьэрт. Аль-Ас ибн Уаил теухуауэ жыпӏэмэ, сэ абы си щӏыхуэ телът. Арати, зэгуэрым сыкӏуащ абы и деж щӏыхуэр къеӏысхыжыну. Абы мыпхуэдэу къызжиӏащ, Сэ зыри уэстыжынукъым, Мухьэмэд хуиӏэ фӏэщхъуныгъэр умыгъэувыӏауэ. Абы хузиӏэ фӏэщхъуныгъэр згъэувыӏэнукъым, Алыхьым уэ уигъалӏэу иужькӏэ укъигъэхъужыху, жысӏащ сэ. Ар щызэхихым абы жиӏащ, Арамэ, сэ си ӏуэху зумыхуэ, сэ сылӏэу сыкъигъэхъужыху. Сыкъигъэхъужа нэужь, сэ мылъкушхуэрэ бын хъушэрэкӏэ къысхуэупсэнущи, мис итӏанэ уэстыжынщ уи щӏыхуэр. Мис абы иужькӏэ къехащ Къурӏэн ӏэят. Плъэгъуа уэ ди ӏэятхэр, ущиехэр зи фӏэщ мыхъуу мыпхуэдэу жызыӏэхэр. ӏэмал имыӏэу сэ къызитынущ мылъкурэ бынхэмрэ. Щыгъуазэ хъуауэ арат ар Алыхьым и щэхум хьэмэрэ гущӏэгъулы и гущӏэгъулыжым и гъэгъуныгъэ ӏэрыхьа? Алыхьым и нэлатыр техуэнущ жэщкӏэ шыгъушыпсым хигъэлъу, махуэкӏэ и щхьэр пуд ирихъуу цӏыхур гугъу езыгъэхь щӏыхуэ лӏэужьыгъуэм. Акъылыншагъэм и нэщэнэу щытщ цӏыхум зыхуейми зыхуэмейми мылъку тригъэкӏуадэурэ зигъэтхъэж зэрыхъур. Итӏанэ ар къыӏэщӏэухэу щимыгъуэтыжым деж, апхуэдэм и ӏэр шияуэ уэрамым доувэ ахъшэ щӏыхуэ щхьэкӏэ. Щӏыхуэу къищтэр куэд мэхъури, епшыныжыным гугъу дохь, апхуэдиз щӏыхуэ къызэрищтам хущӏогъуэж. Ислъамым муслъымэныр хуеузэщӏ и гъащӏэр ӏуэху купщӏафӏэкӏэ гъэнщӏауэ псэуным. Зыхуэныкъуэ мащӏэр игъуэтмэ, арэзы абы ирихъуу щытыну, мы дунейм узэритхьэкъункӏэ хъуну ӏуэхухэм зэрызыдримыгъэхьэхыным. Икӏи уолъагъу, Алыхьым и лӏыкӏуэ лъапӏэм цӏыхухэр щӏыхуэм кърикӏуэ къаугъэхэм зэращихъумэр, ӏэмалыншагъэм ущрихулӏэм деж фӏэкӏа щӏыхуэкӏэ умыерыщыным къызэрыхуриджэр. Абу Хурейрэу Алыхьыр арэзы зыхуэхъунум къиӏуэтэжащ бегъымбарым, Алыхьым и хъуэхъумрэ и сэламымрэ зылъысыным, мыпхуэдэу жиӏауэ, Алыхьым щӏыхуэр хуитыжынущ, хэт щӏыхуэр зритыжынум тещӏыхьауи къищтэми. Ауэ Алыхьым и мыгъуагъэр къылъысынущ, зритыжынум иримыгъэпӏейтейуэ зэришхын къудейм щхьэкӏэ хэт щӏыхуэ къищтэми. Мыри бегъымбар лъапӏэм, Алыхьым и хъуэхъумрэ и сэламымрэ зылъысыным, и псалъэу къиӏуэтэжащ Абу Хурейрэу Алыхьыр арэзы зыхуэхъунум. ӏиман зиӏэм и псэр къищта щӏыхуэм пыщӏауэ къонэ, а щӏыхуэр зытримыгъэкӏыжу телъыху. Далъэгъуауэ яӏуэтэж бегъымбарым, Алыхьым и нэфӏыр зыщыхуэу хъуэхъум я нэхъыфӏыр зылъысыным, щӏыхуэ зытелъу лӏам жэназы нэмэз трищӏэу зэрыщымытар. Щӏыхуэр зытегъэкӏыжыным емылӏалӏэу псэуар Алыхьым и пащхьэм деж пуд зэрыщыхъум епхащ ар. Апхуэдэм къилэжьыркъым бегъымбарым, Алыхьым и хъуэхъумрэ и сэламрэ зылъысыным и жэназы нэмэзи, и дугьэи. Щӏыхуэншэу цӏыхур псэуфмэ, ар нэхъыфӏщ, и динымкӏи, езым и щхьэм дежкӏи. Гупсысэ узыншэ зиӏэ муслъымэным дежкӏэ нэхъыщхьэр мы дунейм зыдригъэшэхыу щӏыхуэ лы зимыщӏынырщ. Езы бегъымбарыр, Алыхьым и нэфӏыр зыщыхуэу хъуэхъум я нэхъыфӏыр зылъысыныр къапщтэмэ, ящӏэ, ар Алыхьым куэдрэ елъэӏуу зэрыщытар, щӏыхуэм и бэлыхьымрэ цӏыхухэм я залымыгъэмрэ щихъумэну. Щӏэныгъэр зи щӏэгъэкъуэн жумартыгъэ. Мыбдежым зи гугъу ищӏыр щӏэныгъэр хэӏущӏыӏу щӏынырщ. Ар жумартыгъэм и лӏэужьыгъуэ нэхъ хэӏэтыкӏащ. Икӏи йофӏэкӏ адрей жумартыгъэхэу ахъшэкӏэ ялэжьым, сыту жыпӏэмэ щӏэныгъэм и пщӏэр мылъкум нэхърэ нэхъ инщи. Щӏэныгъэ зыбгъэдэлъ цӏыхур къелъэӏум, ауэ сытми и щӏэныгъэмкӏэ дэгуашэ къудей мыхъуу, атӏэ жумарту, щызу бгъэдилъхьэн хуейщ. Цӏыхур хэзыщӏыкӏым зыгуэркӏэ къеупщӏа нэужь, абы ауэ сытми жэуап пыухыкӏа ирит къудей мыхъуу, атӏэ къигъэлъэгъуэн хуейщ а зытепсэлъыхьым епха щапхъэхэр, щӏэупщӏам и гур игъэзагъэрэ зыщымыплъа телъыджэхэр къищӏэу. Жэуапыр щытын хуейщ купщӏафӏэу, берчэту, зы псалъэу жыпӏэмэ, жумарту. Зэраӏуэтэжщи, бегъымбарым, Алыхьым и хъуэхъумрэ и сэламрэ зылъысыным, и гъуса лӏыщхьэ махуэхэр, Алыхьым и арэзыныгъэр зылъысынхэр, еупщӏащ Алыхьым и лӏыкӏуэм, тенджызыпскӏэ андез зыщтэ цӏыхум теухуауэ, икӏи мыпхуэдэу къажриӏащ, Псыр, тенджызыпсыр, зэрызагъэкъабзэ лӏэужьыгъуэщ, ауэ абы и псэхэлӏэри хьэлэлщ. А щӏыкӏэмкӏэ бегъымбарым, Алыхьым и хъуэхъумрэ и сэламрэ зылъысыным, абыхэм я упщӏэм жэуап кърита къудейкъым, атӏэ жумартыгъи хилъхьащ, жэуап къудей мыхъуу, нэгъуэщӏи дыщӏигъури. Ибн Умару Алыхьыр арэзы зыхуэхъунум къиӏуэтэжащ мыр. Зэгуэрым зылӏ еупщӏащ, Уэ, Алыхьым и лӏыкӏуэ, сыт хуэдэ щӏыпӏэм деж ихьрамым дыщихьэн хуейр? Алыхьым и хъуэхъумрэ и сэламрэ зылъысын бегъымбар лъапӏэм жэуап къритащ мыхуэдэу. Мединэ щыпсэухэр Зул-Хьулейфэ деж, Щам щыщхэр Аль-Джухьфэ деж, Нэдждэ къикӏхэр Къарнэ къэса нэужь. Абы Умар адэкӏэ къыпищащ. Бегъымбарым Алыхьым и хъуэхъумрэ и сэламрэ зылъысыным жиӏауэ жаӏэ, Йемен щыпсэухэр ихьрамым щихьэн хуейр я Лэмлэмэ нэса нэужькӏэу. Алыхьыр арэзы зыхуэхъун Абдулэхь ибн Умар къеӏуэтэж, зы лӏы гуэр бегъымбарым Алыхьым и хъуэхъумрэ и сэламрэ зылъысыным мыпхуэдэу зэреупщӏам теухуауэ. Сыт щитӏэгъэн хуейр хьэж зыщӏым? Абы жэуап къритащ. Хьэж зыщӏым щитӏэгъэн хуейкъым джани, пыӏи, шаровари, бэлътоуи, жыг пхъафэ гъуэжькӏэ е шэфранкӏэ иӏа щыгъыни. Сандал имыгъуэт нэужькӏэ, фэм е упщӏэм къыхэщӏыкӏа вакъэ лъретӏагъэ, и лъапщэр лъэкӏэным и щхьэкӏэ мыкӏуэу пыупщӏауэ. Шыӏэныгъэм епха жумартыгъэ, нэгъуэщӏу жыпӏэмэ, лей къызытехьа цӏыхум апхуэдэу къезыщӏам жэуап иритыжыфынуми, шыӏэныгъэ зэрызыхигъэлъым теухуауэ. Апхуэдэ жумартыгъэм къегъэлъагъуэ псэм и къабзагъэр, гур зэрымамырыр икӏи цӏыхухэм зэран яхуэхъун зэрыхуэмейр. Апхуэдэ жумартыгъэр нэхъ щхьэпэу щыт жумартыгъэ лӏэужьыгъуэщ. Апхуэдэ зыдэплъагъуфынури икъукӏэ гу пцӏанэу псэ къабзэ зиӏэрщ. Анас ибн Малику Алыхьыр арэзы зыхуэхъунум жиӏауэ мыр къаӏуэтэж. Зэгуэрым Алыхьым и лӏыкӏуэм сыщӏыгъуу зыщӏыпӏэ сыздэкӏуэм зы бедуин къытлъэщӏыхьащ икӏи Нэджран кърахауэ бегъымбарым щыгъ плащым щӏэбзэ къурэ зиӏэм къарукӏэ хуищӏэу къекъуащ. Сэ сеплъащ бегъымбарым, Алыхьым и хъуэхъумрэ и сэламрэ зылъысыным, и дамащхьэм икӏи къэслъэгъуащ щӏэбзэ къурэм и лъэужьу абы къытенар. Бедуиным жиӏащ, Уа, Мухьэмэд, щӏы унафэ, Алыхьым и хъугъуэфӏыгъуэ уиӏэхэм щыщ гуэр сэ къызатыну. Бегъымбарым, Алыхьым и хъуэхъумрэ и сэламрэ зылъысыным, абы и дежкӏэ зигъазэри дыхьэшхащ, иужькӏэ унафэ ищӏащ. абы зыгуэр иратыну. Алыхьыр арэзы зыхуэхъун Ибн Масхьуд жиӏащ, Сэ иджыпстуи си нэгу щӏэтщ бегъымбарым, Алыхьым и хъуэхъумрэ и сэламрэ зылъысынум, хъыбар къиӏуэтэжу бегъымбархэм ящыщ гуэрым теухуауэ. Лъыр къыпыжу яукӏат ар и лъэпкъэгъухэм. Ауэ итӏани и напэм къежэх лъыр илъэщӏурэ абы жиӏэрт, Уа Алыхь, къахуэгъэгъу си лъэпкъэгъухэм, сыту жыпӏэмэ къагурыӏуэркъым абыхэм къаӏэщӏэщӏар. Абу Хурейрэу Алыхьыр арэзы зыхуэхъуным мыр жиӏауэ къаӏуэтэж. Зэгуэрым Алыхьым и лӏыкӏуэм деж къэкӏуащ зы бедуин дэӏэпыкъуэгъу хуэхъуну лъаӏуэу. Икримэ жиӏащ, Си гугъэмкӏэ ахъшэкӏэ дэӏэпыкъунущ ар зыхуеяр, лъыуасэ уитын щхьэкӏэ. Алыхьым и лӏыкӏуэм зыгуэр иритащ абы, иужькӏэ еупщӏащ, Ирикъун ар уэркӏэ? Бедуиным жиӏащ, Хьэуэ, фӏы зыпылъ зыри блэжьакъым уэ. Ар щызэхахым муслъымэнхэм ящыщ гуэрхэр губжьащ икӏи бедуиным зрагъэцӏыхужыну мурад ящӏащ. Ауэ бегъымбарым Алыхьым и хъуэхъумрэ и сэламрэ зылъысыным нагъыщэкӏэ ахэр къигъэувыӏащ. Иужькӏэ ар тэджри и унэм щӏыхьэжащ, ежьэжа бедуиным кӏэлъигъакӏуэри къригъэгъэзэжащ икӏи жриӏащ, Ипэжыпӏэкӏэ уэ дэ укъытхуэкӏуащ, лъэӏукӏэ зыкъытхуэбгъэзащ, дэри зыгуэр уэттащ, итӏани уэ жыпӏащ а жыпӏар. Абы иужькӏэ бегъымбарым Алыхьым и хъуэхъумрэ и сэламрэ зылъысыным, абы, бедуиным, аргуэру зыгуэр иритащ. Иужькӏи еупщӏащ, Ирикъун ар уэркӏэ? Бедуиным жиӏащ, Нтӏэ, Алыхьым псапэу къуитыж си унагъуэми си лъэпкъми уэ къытхуэпщӏар. Итӏанэ бегъымбарым Алыхьым и хъуэхъумрэ и сэламрэ зылъысыным абы жриӏащ, Уэ дэ укъытхуэкӏуащ, дэри зыгуэр уэттащ, итӏани уэ жыпӏащ а жыпӏар. Сэ къыскъуэтхэм я псэр абы игъэбэмпӏащ, ауэ щыхъукӏэ, абыхэм я деж дяпэкӏэ укъэкӏуа нэужь, яжеӏэ иджыпсту сэ къызжепӏар, гужьгъэжь адэкӏи къыпхуамыӏэн папщӏэ. Иужькӏэ а бедуиныр аргуэру къэкӏуа нэужь, бегъымбарым, Алыхьым и хъуэхъумрэ и сэламрэ зылъысыным, жиӏащ, Ипэжыпӏэкӏэ фи ныбжьэгъур къытхуэкӏуащ, лъэӏукӏэ зыкъытхуигъэзащ, дэри зыгуэр еттащ. Итӏани абы жиӏащ а жиӏар. Иужькӏэ ар къеджэри си деж хущӏыдгъуащ абы. Арати, абы жиӏащ ар арэзы зэрыхъуар. Апхуэдэу ар зэрыщытар. Бедуиным жиӏащ, Нтӏэ, Алыхьым псапэу къуитыж си унагъуэми си лъэпкъми уэ къытхуэпщӏар. Абы иужькӏэ бегъымбарым Алыхьым и хъуэхъумрэ и сэламрэ зылъысыным жиӏащ, Ипэжыпӏэкӏэ а бедуинымрэ дэрэ дрещхьщ зи махъшэбз зыӏэщӏэкӏам. Цӏыхухэр махъшэбзым кӏэлъыщӏэпхъуащ, ауэ абыхэм ар нэхъри ягъэщта къудейщ. Иужькӏэ ар зейм яжриӏащ абыхэм, Фыувыӏэ зэ, махъшэмрэ сэрэ дыкъызэхуэвгъанэ ди закъуэу. Сэ нэхъ щабэу сыхущытщ абы икӏи нэхъыфӏу соцӏыху ар. Иужькӏэ а лӏым и махъшэбзымкӏэ иунэтӏащ. Удз хуигъэлъагъуэурэ къыдихьэхащ икӏи щӏэмычэу еджащ ар а псэущхьэм. Къыбгъэдыхьэжу лъэгуажьэ зригъэуэху, итӏанэ уанэр тригъэбыдэри шэсыжащ. Ипэжыпӏэкӏэ сэри а лӏым жиӏар жиӏа нэужь, фэ сывэдэӏуатэмэ, фэри ар фукӏауэ щытамэ, ар къыхэхутэнут жыхьэнмэ мафӏэм. Алыхьым и хъуэхъумрэ и сэламымрэ зылъысын бегъымбар лъапӏэм иӏа фӏэрафӏагъэм щыхьэт тохъуэ мы и лъащӏэкӏэ зи гугъу тщӏыну хьэдисри. Алыхьыр арэзы зыхуэхъун Джабир ибн Абдулахь жиӏэжауэ мыр къаӏуэтэж. Ар Алыхьым и лӏыкӏуэ лъапӏэм щӏыгъуу хэтащ Нэджд зекӏуэ кӏуауэ щыта муслъымэныдзэм. Шэджагъуэ зыгъэпсэхугъуэм ирихьэлӏэу ахэр къыщыувыӏащ пыжьей куэду къыщыкӏа псыхъуэ лъэгужьым. Бегъымбарыр, Алыхьым и хъуэхъумрэ и сэламымрэ зылъысыныр, епсыхащ, цӏыхухэри лъэныкъуэ зырызкӏэ зэкӏэщӏэкӏащ жыг лъабжьэ жьауапӏэм я щхьэр яхьу. Алыхьым и лӏыкӏуэри кӏарц лъабжьэм щӏэтӏысхьащ, и джатэр абы и къудамэм фӏидзэри. Джабир адэкӏэ къыпещэ. Тӏэкӏу дыжея нэужь, дэ зэуэ зэхэтхащ Алыхьым и лӏыкӏуэу Алыхьым и хъуэхъумрэ и сэламымрэ зылъысыныр къызэрыдэджэр. Дыбгъэдыхьэмэ, зы бедуин гуэр къыбгъэдэст. Алыхьым и лӏыкӏуэ лъапӏэм жиӏащ, Мыбы, бедуиныр, си джатэр джатапӏэм кърихри, зыкъыстришэщӏащ, къызбгъэдыхьащ ар сыздэжейм, икӏи сыкъыщыушам джатэ пцӏанэр иӏыгъыу къысщхьэщытт. Къызэупщӏащ ар, Хэт ущихъумэфыну уэ? Сэ жэуап естащ, Алыхьым. Итӏанэ джатэр джатапӏэм ирилъхьэжащ, иджы мис щысщ мыбдеж. А къэхъуам иужькӏэ Алыхьым и лӏыкӏуэ лъапӏэу Алыхьым и хъуэхъумрэ и сэламымрэ зылъысыным а бедуиным къилэжьа къуаншагъэм папщӏэ тезыр егъэхьын ӏуэху лъэпкъ зэрихуакъым. Жумартыгъэм сэбэп хуэхъухэр. Губжьыр екъухыныр. Зэгъащӏэ, динкӏэ си къуэш. Жумартыгъэр и ӏэужьщ цӏыхум и псэм зэрызигъэнщӏым, игъуэт гурыфӏыгъуэм. Ар пэӏэщӏэщ губжьым, мыарэзыныгъэм, ерыщыгъэм. Жумартыгъэр щыхьэт тохъуэ абы игури и псэри пэжыгъэм зэрыхуэузэщӏам. Жумартыгъэр зыхэплъхьэфынкӏэ щыхъунур губжьыр епкъухыу шыӏэныгъэ зыхэбгъэлъ нэужькӏэщ. Итӏанэщ Алыхьыр и пщылӏым дэӏэпыкъуэгъу къыхуэхъуу жумартыгъэр и лъэныкъуэ псомкӏи къыщыхузэӏуихыр. Ӏиман зиӏэхэм я щытхъур иӏэту Алыхь Лъагэм жиӏащ, Фепӏэщӏэкӏ, маржэ, къэвлэжьыну фи Тхьэм и гъэгъуныгъэр, фыхуэпӏащӏэ жэнэтым, зи бгъуагъыр уафэхэмрэ щӏымрэ хуэдизым, хуагъэхьэзырам тхьэшынагъэ зиӏэхэм, щыхуэкъулейми щыхуэкъулейсызми сэдэкъэ зытыфхэм, зи губжьыр езыкъухыфхэм икӏи цӏыхухэм хуэзыгъэгъуфхэм. Зэрыщытращи, Алыхьым фӏыуэ елъагъу фӏы зылэжьхэр. Алыхь лъапӏэм апхуэдэуи жиӏащ, Губжьа пэтми, иракъухыжри хуагъэгъуф. Къаӏуэтэж бегъымбар лъапӏэм, Алыхьым и хъуэхъумрэ и сэламымрэ зылъысыным мыпхуэдэу жиӏауэ, Псори къыщигъэтэджыжыну махуэм Алыхьым зыхуигъэзэнущ, губжьыну щхьэусыгъуэ иӏа пэтми, зи губжьыр езыкъухыфам. Икӏи къигъэщӏауэ хъуам я пащхьэм деж апхуэдэм ӏэмал щритынущ езым нэхъ фӏэфӏ хур хъыджэбзыр къыхихыну. Гъэгъуныгъэр. Уа, ди къуэш, хуэгъэгъуныгъэр зыхуэдэр къапщӏэу, абы и ӏэфӏыр зэхэпщӏа нэужь, уэ зэикӏ ар ӏэщӏыб пхуэщӏыжынукъым. Икӏи зэгъащӏэ, дэӏэпыкъуэгъу уэ Алыхьыр къыпхухъуи, ар ӏэщӏыб зэи зыми хуэщӏынукъым, зи гур Алыхьым зэхуищӏу мыхъур зытригъэужам фӏэкӏа. Апхуэдэхэр хуэхей ищӏащ гудзакъэми гулъытэми. Дауэ Алыхьым и лъапӏэныгъэм зэхэбгъэкӏыжын, зыгуэрым зыхуэбгъэлъэхъшэн, худэпчыхын умыдэу? Алыхьым дыщихъумэ апхуэдэм дэри уэри. Акъыл зиӏэ цӏыхухэм езыхэм я щхьэм кърикӏуами, нэгъуэщӏхэм я щхьэм кърикӏуами, фӏэщ ящыхъуащ мыр. Къращӏа ӏейм пэджэжу и щхьэр игъэлъэпӏэн папщӏэ ӏей зылэжьым зегъэпудыж, щыуагъи елэжь, ауэ хуигъэгъу нэужькӏэ а гъэгъуныгъэм и ӏэфӏыр зэхещӏэ, абы и пщӏэр лъагэу къеӏэт. Апхуэдэ лъапӏэныгъэ абы зэикӏ иӏэнукъым, мывэ хъурейкӏэ къеуам мывэ хъурейкӏэ еуэжу щытмэ. Алыхьыр арэзы зыхуэхъун Абу Хурейрэ къиӏуэтэжащ бегъымбарым Алыхьым и хъуэхъумрэ и сэламрэ зылъысыным мыр жиӏауэ, Сэдэкъэм зэикӏ мащӏэ ищӏыркъым цӏыхухэм я къулеигъэр. Нэгъуэщӏхэм яхуэзыгъэгъуу псэу пщылӏым Алыхьым зыри къыхущӏигъунукъым щӏыхь фӏэкӏа. Хэт шыӏэныгъэ Алыхьым и хьэтыркӏэ зэхилъхьэми, апхуэдэр псори зылъэкӏым Алыхь иным щӏэмычэу иӏэтынущ. Алыхьым и ӏэр къуитыну ущӏэхъуэпсыныр, абы и фӏым ухущӏэкъуныр. Муслъымэныр гугъэн хуейщ и гуэныхьыр къыхуигъэгъуну, и ныкъусаныгъэхэр гъэзэкӏуэжа хъуну, и ӏуэхущӏафэ дахэхэр къабылу ӏихыну, захуагъэм зыдиӏэту сыт щыгъуи пэжым тетыну, апхуэдэуи гугъэн хуейщ Алыхьым пэгъунэгъу хъуну икӏи увыпӏэ лъагэ абы и деж щигъуэтыну. Алыхьым и ӏэм щыгугъ цӏыхум гъэгъуныгъэ яхуиӏэщ Алыхьым и пщылӏхэм, сыту жыпӏэмэ, цӏыхум яхуэпщӏэ фӏым къыпэкӏуэ псапэр зэикӏ кӏуэдынукъым. Бегъымбарым Алыхьым и хъуэхъумрэ и сэламрэ зылъысыным жиӏауэ къаӏуэтэж мыр. Ипэжыпӏэкӏэ, зы цӏыху гуэрым фӏы зыпылъ зэи илэжьыртэкъым, кӏуэ къыумылъытэ нэужьмэ, ахъшэ щӏыхуэ цӏыхухэм зэрыритыфыр икӏи и ӏуэхутхьэбзащӏэм мыпхуэдэу жриӏэу зэрыщытар. Къеӏыхыж, тыншу, къеӏыпхыж хъур, къэгъанэ къеӏыпхыжыну гугъур. Икӏи хуэгъэгъу пщӏэнукъым, дэри Алыхьым къытхуигъэгъункӏэ хъунщ. Ар лӏа нэужь Алыхьыр къеупщӏащ. Блэжьа уэ зэ нэхъ мыхъуми фӏы зыпылъ гуэр? Жэуап иритащ. Хьэуэ. Кӏуэ къыумылъытэмэ, ӏуэхутхьэбзащӏэ сиӏэу ахъшэ щӏыхуэ цӏыхухэм есту зэрыщытар, икӏи щӏыхуэр къаӏихыжыну ар щызгъакӏуэкӏэ жесӏэу зэрыщытар. Къеӏыхыж тыншу, къеӏыпхыж хъур. Къэгъанэ къеӏыпхыжыну гугъур. Икӏи хуэгъэгъу пщӏэнукъым, дэри Алыхьым къытхуигъэгъункӏэ хъунщ. Атӏэ сэри пхузогъэгъу, къыжриӏащ Алыхьым а цӏыхум. Жумартагъ зыгъэлъэгъуа цӏыхухэр. Ата бин Фарухь жиӏауэ мыр къаӏуэтэж. И зэманыгъуэм щыгъуэ Уэсмэну Алыхьыр арэзы зыхуэхъуным зы лӏы гуэрым и деж щӏы къыщищэхуащ, ауэ щӏыр зейм кӏыхьлӏыхь ищӏырт а кърищар къритыныр. Икӏи Алыхьыр арэзы зыхуэхъун Уэсмэн абы ӏущӏа нэужь лӏыр къеупщӏащ, Сыт зэран къыпхуэхъур уи ахъшэр къэпщтэжынымкӏэ? Ипэжыпӏэкӏэ сэ уэ сыкъэбгъэпцӏащ, цӏыхухэм ящыщу хэт сыхуэмызами, сагъэкъуаншэ абы щхьэкӏэ. Уэсмэн абы еупщӏащ, Ара зэран къыпхуэхъур? Нтӏэ, къитащ жэуап лӏым. Абы щыгъуэ жиӏащ Алыхьыр арэзы зыхуэхъун Уэсмэн, Хэди щӏымрэ ахъшэмрэ узыхуейр къыхэх. Иужькӏэ мыри дыщӏигъужащ. Бегъымбарым, Алыхьым и хъуэхъумрэ и сэламымрэ зылъысыным, жиӏащ, Псори зылъэкӏ Алыхь иным жэнэтым иригъэхьэнущ, щищэкӏэ е къыщищэхукӏэ, щӏыхуэ щриткӏэ е къыщыӏрихыжкӏэ хэт жумартагъ хэлъами. Абу Абдулахь ибн Абу Къэтадэ жиӏэжащ мы хъыбарыр. Зэгуэрым абы и адэм ахъшэ щӏыхуэ зрита лӏым щӏыхуэр къритыжын зэрыхуейр жриӏат, ауэ иужькӏэ зыкъыпэщӏимыгъэхуэж хъуат. Икӏэм-икӏэжым къыпэщӏэхуауэ еупщӏащ. Сыт апхуэдэу щӏэпщӏым и щхьэусыгъуэр? Лӏым жэуап къритащ. Си къулейсызыгъэрщ. Апхуэдэу щыхъум, жриӏащ ар пэжмэ тхьэ къыхуиӏуэну. Лӏым тхьэ иӏуащ. Иужькӏэ абы тхыгъэкӏэ ар игъэбыдэну жриӏащ икӏи ар лӏым иритри жиӏащ. Сэ зэхэсхащ Алыхьым и лӏыкӏуэм жиӏауэ, Хэт щытыкӏэ гугъум ихуам къритыжын хуей щӏыхуэм и пӏалъэр хуигъэкӏуатэмэ е къыӏимыхыжыххэу къыхуигъанэмэ, апхуэдэр Алыхьым езым и жьауэм щӏигъэувэнущ. Мадаридж ас-Саликин зыфӏища и тхылъым имам Ибн аль-Къаим щетх, Къаис ибн Саид бин Убадэ и жумартыгъэкӏэ цӏэрыӏуэу щытауэ. Зэгуэрым ар сымаджэ хъуат, ауэ и къуэшхэр куэдрэ къэкӏуакъым щӏэупщӏакӏуэ. Иужькӏэ абы и щхьэусыгъуэм теухуауэ щыщӏэупщӏэм къыжраӏащ, Уи щӏыхуэ ятелъым щхьэкӏэ мэукӏытэхэри аращ къыщӏэмыкӏуар. Ар щызэхихым хъущӏащ. Алыхьым и пудыныгъэр лъыси а ахъшэу зы къуэшыр адрей къуэшым деж мыкӏуэж зыщӏам. Итӏанэ унафэ ищӏащ а ахъшэр зытелъу хъуам псоми зэрахуигъэгъур икӏи къазэрыӏимыхыжынур. Абы иужькӏэ пшапэр зэхэуатэкъым, щӏэупщӏакӏуэ кӏуахэр бжаблэр якъутэркъэ жыпӏэу куэду къыщызэхуэсам. Алыхьыр арэзы зыхуэхъун Ибн аль-Къаим езыр и гъукӏэ гъэсэну щыта шейхъ Ахьмэд ибн Абд аль-Хьэлиму Алыхьыр арэзы зыхуэхъунум теухуауэ мыр жиӏащ, Сэ цӏыху срихьэлӏакъым, абы нэхърэ нэхъыфӏу жумартагъ зыхэлъа. Абы и къуэш нэхъыжьхэм ящыщ зым мыр жиӏащ, Сыхуейт сэ си ныбжьэгъухэм сахущытыну, ар и бийхэм зэрахущыту щытам хуэдэу. Сэ зэи слъэгъуакъым ар и бийхэм щахуэшхыда, псалъэ ӏей щахужиӏа. Ар щыгъэтауэ абыхэм щхьэкӏэ Тхьэм елъэӏурт ар. Зэгуэрым абы и деж сыкӏуащ, и бий нэхъ ӏей дыдэхэм ящыщ гуэрыр лей куэд къезыхыу щытар лӏати. А хъыбарыр жесӏэнщи, згъэгуфӏэнщ жысӏэри. Арщхьэкӏэ къысхуэгубжьащ, апхуэдэу зэрысщӏамкӏэ мыарэзыуэ, икӏи мыр жиӏащ. Ипэжыпӏэкӏэ дэ псори Алыхьым дрейщ, дызэкӏуэлӏэжынури аращ. Ар жиӏэри, пӏалъэ къыхимыгъэкӏыу кӏуащ а лӏам и унагъуэм деж, икӏи яжриӏащ, Сэ абы, зи гугъу ищӏыр а лӏаращ, и пӏэм сиувэнщ фэркӏэ, икӏи сыт хуэдэ дэӏэпыкъуныгъэ фыхуэмыныкъуами, слъэкӏ къэзгъэнэнкъым. Абы ещхь нэгъуэщӏ псалъэфӏхэри яжриӏащ. Ар щызэхахым, мохэри щыгуфӏыкӏащ абы, икӏи Алыхьым елъэӏуу щӏадзащ апхуэдиз гуапагъ зыдалъэгъуам щхьэкӏэ. Апхуэдэу ар къазэрыхущӏэкӏам папщӏэ икъукӏэ пщӏэшхуэ къыхуащӏащ. Дэри Алыхьым долъэӏу и гущӏэгъумкӏэ къыхуэупсэну, и арэзыныгъэр къылъигъэсыну. Ислъамыр жумартыгъэм и щапхъэхэр. Тхыдэм къыщыхъуахэр нэрылъагъущ. Щыхьэтым я нэхъыфӏщи, бегъымбарыр Алыхьым и хъуэхъумрэ и сэламымрэ зылъысыныр сыт щыгъуи хуэпэжащ зэгурыӏуэныгъэ зрищӏылӏахэм. Белджылыуэ зэрыщытщи, зэгурыӏуэныгъэ зэрызэращӏылӏар ямыщӏэу, муслъымэнхэм ящыщ гуэрым зыгуэрхэр яӏэщӏэукӏамэ, бегъымбарым, Алыхьым и хъуэхъумрэ и сэламымрэ зылъысыным, лъыуасэ апхуэдэхэм яриту щытащ. Икӏи яхуигъэгъуу щытащ, ӏеягъэкӏэ зыӏэщӏэщӏэу иужькӏэ гъэгъуныгъэ щӏэлъэӏужахэм. Алыхьым и хъуэхъумрэ и сэламымрэ зылъысын лӏыкӏуэ лъапӏэр якӏэлъыкӏуэу щытащ абыхэм, я гуфӏэгъуэ, гузэвэгъуэхэм епхауэ щӏэупщӏэрт, я сымаджэхэм ялъыгъуазэт, щӏыхуэгъуи ищӏырт ахэр. Бегъымбарыр, Алыхьым и хъуэхъумрэ и сэламымрэ зылъысыныр, дунейм щехыжам, абы и ӏэщэ-фащэр шэсыпӏэ ирилъхьауэ Мадинэ щыпсэу журт гуэрым и деж щыӏэт. А псор абы илэжьу щӏыщытар муслъымэнхэм гъуэгу захуэр яригъэлъагъун, пэжыгъэм хуигъэсэн папщӏэщ. Ахъумэ, шэч хэлъкъым, абы езым дэщӏыгъуа цӏыху щхьэмахуэхэм, бегъымбарым, Алыхьым и хъуэхъумрэ и сэламымрэ зылъысыным, ахъшэ дэнэ къэна, яӏэ псори къратыну хьэзыру зэрыщытам. Иджы деплъынщ Алыхьыр арэзы зыхуэхъун Абу Бэкыр и зэманым муслъымэнхэм зэрахущыту щытам. Мис Усамэ ибн Зэиду Алыхьыр арэзы зыхуэхъуныр зи пашэ дзэм, бегъымбарым, Алыхьым и хъуэхъумрэ и сэламымрэ зылъысыныр дунейм ехыжа нэужькӏэ, ислъамым и зэщӏэузэда дзэуэ япэу Мадинэ къыдэкӏым Абу Бэкыр къажриӏар. Уа цӏыхухэ, фыкъэувыӏэ. Сэ пщэрылъ фхуэсщӏынущи, зыгурывгъаӏуэ мы вжесӏэр. Епцӏыжакӏуэ фымыхъу зэикӏ икӏи гъэпцӏагъэ зевмыхьэ. Хьэгъэщагъэ фымылэжь икӏи хьэдэхэр нэджэӏуджэ фымыщӏ. Фымыукӏ сабий, жьы хъуай, цӏыхубзи. Зэтевмыкъутэ икӏи фымыгъэс хъурмей жыгхэр. Ивмыупщӏыкӏ пхъэщхьэмыщхьэ къызыпыкӏэ нэгъуэщӏ жыгхэри. Икӏи фыукӏ мэл е махъшэ фшхын къудей щхьэкӏэ. Фэ фахуэзэнущ дунейр къызыфӏэмыӏуэхуж бгъуэнщӏагърыпсэухэм, я гугъу фымыщӏ абыхэм, езыхэми я гъащӏэр щхьэузыхь зыхуащӏхэми. Фэ фахыхьэнущ зи шхыныгъуэхэр кхъуэщыным иту къыфпезыхьэжьэну цӏыхухэм, икӏи ахэр зыр зым кӏэлъыкӏуэу фшхыну фыхуежьэмэ, Алыхьым и цӏэр къифӏуэ абыхэм фахэӏэбэн ипэ. Апхуэдэу хэӏущӏыӏу хъуауэ щытащ етӏуанэ хъалифу щыту Умар ибн аль-Хьэттабу Алыхьыр арэзы зыхуэхъунум и зауэлӏхэр зэриущийуэ щытари. Щапхъэу къэбгъэлъагъуэ хъунущ Алыхьыр арэзы зыхуэхъун Сэгьд ибн Абу Уэкъас хуигъэхьауэ щыта тхыгъэр. Удэмыхьэу уи дзэр уи гъусэу къапекӏуэкӏ, мамырыгъэ и лъэныкъуэкӏэ зэгурыӏуэныгъэ къыдэзыщӏылӏа жылэхэм, тхъумэн хуейуэ къалэн зыщытщӏыжахэм, уи ныбжьэгъухэм щыщуи зыри дремыхьэ, дин и лъэныкъуэкӏэ уэ шэч къызытумыхьэжынухэм нэмыщӏ, икӏи абы щыпсэухэм зы мыхъумыщӏагъи кӏэлъызрамыхьэ. Ипэжыпӏэкӏэ абыхэм зыри зэран яхуэхъу мыхъуну, дэ ди жьауэм щӏэту тхъумэн хуейуэ щытщ. Фэ гъэунэхупӏэм фиуващ. Зэгурыӏуэныгъэ абыхэм етщӏылӏар вгъэзэщӏэн хуейуэ къыфхуагъэуври. Езыхэри гъэунэхупӏэм итщ, а щытыкӏэм ипкъ иткӏэ шыӏэныгъэ зыхагъэлъын хуейуэ. Зэгурыӏуэныгъэм ипкъ иткӏэ къалэн зыщытщӏыжахэр вгъэзащӏэ, шыӏэныгъэ хэлъу езыхэр къыфхущытыху. Зэрыжытӏащи, Алыхьыр арэзы зыхуэхъун Умар и дзэр щӏыгъуу Щам щыщыӏам блэкӏауэ щытащ уз зэрыцӏалэ къызэуз чристэнхэм я псэупӏэм. Икӏи унафэ ищӏат муслъымэнхэм зэхуахьэсауэ яӏэ мылъкум щыщ абыхэм иратыну, шхын и лъэныкъуэкӏэ я нэӏэ трагъэтыну. Зэрылӏыкӏыну уӏэгъэр зытрадза Умару Алыхьыр арэзы зыхуэхъунум и псэр хэкӏыным ипэ, муслъымэнхэм къеущияуэ щытащ яхъумэну къалэн зыщащӏыжа цӏыхухэм теухуауэ. Ахэр ихъумэну и пщэ дилъхьэжауэ щытащ фи бегъымбарым. Ар ауэ къызэрыгуэкӏ ущийтэкъым, абыхэм фӏыуэ яхущытыным теухуауэ. Атӏэ хьэлэлагъ, жумартагъ яхэлъын зэрыхуейм тещӏыхьат, сыту жыпӏэмэ, ислъамым зэикӏ иӏакъым мыпхуэдэ гъуазэ. Текӏуам къыбгъэдэкӏ гуӏэгъуэр лъырес зытекӏуам, жыхуиӏэр. Умару Алыхьыр арэзы зыхуэхъуным и пщэ дилъхьэжауэ щытар, а зы закъуэм фӏэкӏа нэгъуэщӏым и гугъу умыщӏми, и щапхъэ нэс мэхъу ислъамым иӏэ жумартагъым. И лъабжьэмкӏэ къыщыдохь а тхыгъэр. Алыхьу зи гущӏэгъур гъунапкъэншэм, гущӏэгъулы и гущӏэгъулыжым и цӏэкӏэ. Мис шынагъуэншагъэм и шэсыпӏэу Алыхьым и пщылӏ Умару муӏминхэм я унафэщӏым Илий, Иерусалим, щыпсэухэм яритыр. Абыхэм шынагъуэншагъэ ягъуэт езыхэм я щхьэкӏи, я мылъкукӏи, я члисэхэмкӏи, я жорхэмкӏи, я сымаджэхэмкӏи, я узыншэхэмкӏи, икӏи псоми зэрылъэпкъыу. Ипэжыпӏэкӏэ, абыхэм я члисэхэм щӏэтӏысхьэнуӏакъым икӏи зэтракъутэнукъым. Ягъэлъэхъшэнукъым цӏыхухэм яӏэ пщӏэри, яӏыгъ увыпӏэри, я жорхэри, ябгъэдэлъ псори, залымыгъэ кӏэлъызэрахьэнукъым дин зэрахьэм ехьэлӏауэ. Абыхэм ящыщ зыгуэрми ирагъэкӏынукъым зэраныгъэ. Мыбы иттхауэ пщэрылъ зыщытщӏыжыр гъэбыдащ Алыхьым и гъэгъуныгъэкӏэ, абы и лӏыкӏуэм и хъумэныгъэкӏэ, хъалифхэм я хъумэныгъэкӏэ, муӏминхэм я хъумэныгъэкӏэ. Мыбы щыхьэту теуващ Хъалид ибн аль-Уэлид, Амр ибн аль-Ас, Абд ар-Рахман ибн Гьауф, Мэгьауие ибн Абу Суфьян сымэ. Итхащ икӏи ящӏыгъуащ епщыкӏутхуанэ гъэм. Апхуэдэхэрщ ислъамым жумартыгъэм и щыхьэт нэрылъагъухэр икӏи абыхэм хьэкъ пщащӏ муслъымэнымрэ адрей цӏыхухэмрэ я зэхущытыкӏэм лъабжьэ хуэхъур лъагъуныгъэмрэ гущӏэгъумрэ зэрытещӏыхьар. Мыдрейуэ, муслъымэныгъэм и жумартыгъэр апхуэдизкӏэ ину зэкӏэщӏокӏри, ар пещӏэ адрей дунейм, Алыхьым и гущӏэгъур кӏэух имыӏэжу здэщыӏэну жэнэт хадэм. Икӏи жумартагъ иӏам и инагъым елъытауэ хэщӏапӏэ нэхъ лъаги абы щигъуэтынущ. Зыхыумыгъэкӏыж, маржэ, апхуэдэ гущӏэгъум. Щытхъур зейр Алыхьу дуней псом я Тхьэрщ.